Shalom. Hari ini kita akan membahaskan ayat kitab Keluaran pasal 15 ayat 22 sehingga 27 yang memberikan kita pandangan unik tentang bagaimana menghadapi cabaran masalah dalam hidup. Tema renungan hari ini adalah mengatasi keletihan hidup, belajar dari perjalanan di gurun. Jemaah sekalian, kitab Keluaran pasal 15 ayat 22 hingga 27 membawa kita kepada peristiwa penting dalam perjalanan bangsa Israel. Selepas pengalaman luar biasa mereka menyeberangi laut, mereka di gurun. Tapi seperti dalam kehidupan kita hari ini, kemenangan kepada suatu cabaran tidak selalu bermakna akhir dari perjalanan kita. Sebaliknya, gurun hidup membawa cabaran-cabaran baru yang harus dihadapi dan diatasi. Mari kita telusuri bersama apa yang dapat kita pelajari dari perjalanan ini dan bagaimana kita boleh mengamalkannya dalam hidup seharian kita. Jemaah Tuhan sekalian, marilah kita fokus pada cabaran gurun hidup yang dihadapi oleh bangsa Israel. Cabaran yang tidak asing bagi kita semua. Dalam kehidupan ini, seringkali kita merasakan seperti berjalan di tengah-tengah gurun. Tempat di mana keletihan dan kebingungan sering terjadi. Bangsa Israel, selepas pengalaman yang luar biasa di laut, mereka mendapati diri mereka di kawasan yang tandus dan keras itu. Begitu juga kita. Mereka mungkin merasa kehilangan arah dan tertanya-tanya mengapa perjalanan ini begitu susah selepas kemenangan besar mereka. Tapi kita dapat belajar bahawa setiap gurun memiliki pelajaran berharga yang tersembunyi di sebalik cabarannya. Gurun bukan hanya tempat yang meletihkan, tetapi juga tempat untuk pertumbuhan, kemandirian, dan kebijaksanaan yang mendalam. Begitu juga dalam hidup kita. Saat kita merasa terperangkap di tengah-tengah masalah, mungkin itu adalah keadaan ketika kita dapat menemukan potensi dan kekuatan yang belum tergali. Gurun dapat menjadi tempat transformasi di mana kita belajar untuk menghadapi ketidakpastian dan mengembangkan ketabahan yang diperlukan untuk perjalanan hidup kita. Jadi marilah kita bersama-sama menjelajahi bagaimana kita dapat mengubah cabaran hidup menjadi peluang untuk bertumbuh dan berkembang. Jemaat Tuhan sekalian, ayat-ayat selanjutnya menggambarkan keadaan di Marah, di mana bangsa Israel menemukan air yang pahit dan tidak dapat diminum. Respon alami mereka adalah keluhan. Dan ini mencerminkan reaksi kita sendiri terhadap keadaan pahit dalam hidup. Semasa kita dihadapkan pada air yang pahit, simbol dari masalah atau ujian hidup, kita boleh merasa sedih atau kecewa. Penting untuk bertanya pada diri sendiri bagaimana kita meresponinya. Apakah kita memilih untuk mengeluh ataupun kecewa, atau apakah kita melihatnya sebagai bagian dari perjalanan yang penuh pembelajaran. Mengeluh boleh menjadi reaksi manusia, tetapi
kita perlu berhati-hati agar keluhan kita tidak menghalang perjalanan rohani kita bersama Tuhan. Sebaliknya, setiap keadaan pahit dapat menjadi panggilan untuk menemukan kekuatan dalam kesabaran dan ketekunan. Bagaimana kita boleh mengubah air yang pahit ini menjadi air yang menyegarkan bagi jiwa kita dan orang di sekitar kita? Dalam keadaan yang mencabar, marilah kita cuba fokus pada penyelesaian masalah, menggali kebijaksanaan, dan memanfaatkan kesempatan untuk bertumbuh lebih kuat lagi. Kita dapat belajar dari bangsa Israel bahawa keluhan boleh menjadi jalan menuju kebijaksanaan jika kita melihatnya sebagai peluang untuk refleksi dan transformasi. Jemaah Tuhan sekalian, dalam keadaan yang susah di Mara, kita melihat bagaimana Tuhan memberikan petunjuk kepada Musa untuk menyembuhkan air yang pahit. Ini bukan hanya sekadar peristiwa kecil, tetapi membawa makna yang mendalam. Begitu juga dalam hidup kita. Ketika kita berada di titik terendah, kita harus mengingat bahawa Tuhan memiliki jalan keluar, bahkan untuk masalah yang paling susah sekalipun. Pertolongan Tuhan sering datang melalui petunjuk atau jalan keluar yang tidak terduga oleh fikiran kita. Oleh kerana itu, kita perlu membuka hati dan fikiran kita untuk menerima bimbingan daripada Tuhan. Namun kadang-kadang jawapan Tuhan mungkin tidak sesuai dengan rancangan atau harapan kita. Tetapi kita harus percaya bahawa rancangan Tuhan lebih besar, lebih baik daripada apa yang kita fikirkan. Dalam mengatasi air yang pahit dalam hidup kita, kita dapat belajar untuk mempercayai Tuhan, memiliki kemampuan untuk menyembuhkan dan mengarahkan kita menuju air yang jernih. Kita mungkin tidak selalu melihat penyelesaian segera, tetapi kepercayaan dan kesabaran kita membuka pintu bagi pertolongan Tuhan yang luar biasa. Jadi, marilah bersama-sama menilai semula diri kita sendiri tentang bagaimana kita dapat membuka diri kita terhadap petunjuk Tuhan dalam setiap situasi mencabar dalam hidup kita hari ini, dan bagaimana kepercayaan kepada Tuhan dapat menjadi kunci untuk mengatasi air yang pahit dalam hidup kita. Jemaah Tuhan sekalian, penting untuk diingatkan bahawa selepas air di Mara disembuhkan, Allah memberikan bangsa Israel hukum dan perintah-perintah. Ini mengajarkan kita bahawa kesihatan rohani seperti halnya kesihatan fizikal kita, iaitu memerlukan disiplin dan patuh terhadap prinsip-prinsip yang baik. Kita dapat melihatnya sebagai panduan hidup yang diberikan oleh Tuhan untuk membimbing kita melalui perjalanan ini. Perintah-perintah ini dapat dianggap sebagai perintah kesehatan rohani yang membentuk kita membangun asas yang kukuh dalam hidup yang bermakna. Bagaimana kita dapat mengamalkan hukum kesehatan rohani ini dalam kehidupan seharian? Pertama-tama kita perlu menggali ke dalam ajaran agama ataupun kepercayaan kita dan memahaminya dengan mendalam. Selepas itu kita dapat mencari cara untuk menerapkan nilai-nilai tersebut ke dalam tindakan seharian kita. Disiplin dan ketaatan terhadap prinsip-prinsip Alkitab membentuk karakter dan memberikan kestabilan emosi. Contohnya dengan melibatkan diri dalam kegiatan rohani seperti berdoa, membuat renungan Alkitab, atau bersekutu bersama jemaah lain, dan dapat menjadi sarana untuk merawat kesihatan rohani kita. Jadi, marilah sama-sama mengamalkan perintah kesihatan rohani ini dalam rutin harian kita.
Dengan itu, kita dapat membina asas yang kuat untuk menghadapi cabaran dan menjalani hidup yang bermakna. Kesimpulannya, Kitab Keluaran 15, 22 hingga 27 memberikan kita berbagai pelajaran berharga yang dapat diambil dari perjalanan bangsa Israel di gurun. Dalam setiap gurun hidup kita, kita dapat menemukan pembelajaran dan petunjuk yang membimbing kita menuju pertumbuhan dan kematangan rohani. Bijaklah dalam menghadapi cabaran hidup, bersabarlah ketika melalui masa-masa susah, dan percayalah bahwa dalam kesusahan terdalam, Tuhan memiliki jalan keluar yang telah disiapkan. Kita dapat menemukan kebijaksanaan dan inspirasi dalam setiap detik hidup kita jika kita bersedia membuka hati dan fikiran kita. Tuhan memberkati kita semua.